Toe tali mai faasalalauga a le 685 Morning Show i lenei vaega o le taeao lea ua 7 minute o tea ai le 8. Ia, ua taunuu mai ia i le taeao nei ia sui o le SAP, susuga ia Rona faapea foi ia le susuga ia Bob Kaisa aua le tatou polokalame e pei ona masani ai taeao aso Gafua o vaiaso taitasi. Ia, faatalofa atu Rona ma Bob nei taeao. Good morning. Malo soifua maua Tologataua. Ia, faamalo atu foi si ou tuagana ia Bob i le oma o mai e fai ma sui o le tatou kamupani e faailo foi ma faailoa ia vaega foi ua oo ai le auaunaga a le tatou kamupani i lenei vaitau. A tele foi nai manuia ia ma teo mai ma maua. Ia aua lava ia le tatou oo atu ai foi i le faasiusiuga o lenei masina o Iulai. Yeah, good morning, Bob. Malo le uso i lenei taeao. Faatalofa atu lau Afioga Tologataua i lenei taeao, faatalofa atu foi i le tuafafine ia Rona mo le, ia pei ona saunoa le tuafafine ia ia lea ua aumai ma nai faamanuiaga ia aua foi le faafofogaaga a Samoa i lenei taeao. E ese le aulelei o Rona i lona sei. Leaga e aulelei ai le tamaitai Samoa pe afai sona sei, e le gata o le sei pua aemaise foi le sei aute. Ia, moni lava. Sao lelei saunoaga. Ia pei la ua e talanoa mai foi i sei, tele ituaiga pei ona i ai tatou sei, o le tatou sei o Rihanna i Vaitele. Aua e pei e toatele lava ia tagata foi e faafesili mai foi i isi foi polokalame. Ia o sei ia ou te taumafai lava e promote atu i luga o le tatou polokalame, ia e maua uma i le tatou sei o Rihanna i Vaitele, ia po o le tatou Lorelei foi o le tatou lala autu o le Mega Store. Oh, okay. Ia, ae o lenei taeao Tologataua, ia la la loa ia se talanoa foi ona lea ua tatou oo mai foi i le faasiusiuga o le masina o Iulai, ia lea ua i ai le tatou faalauiloa foi o le tatou 30th promotion, e pei ona masani ai le tatou kamupani i faaiuga o masina taitasi, ia e tauaofa'i ai foi ia tatou oloa. Ia, ua silafia e le Afioga i le Tootooalii e le gata i le Lesionalii a Aumua, Pulega ma le Aufaigaluega e tatau ona faaaluina aua faiga faatauga mamala o tatou atunuu. E le see ese la tatou ma vaega pei ona i ai tatou homeware appliances, a tatou tipoti uila, o tatou toaster, o sandwich makers, o blenders ma tulaga faapena. I le faaaluina i le tatou 30th, e te maua le tau maualalo na o tai $35, $38, aua e pei o le tatou 30th lava ia, ua ala ona faaigoa, e le gata i le aso 30 o le masina e faaaluina ai, ae te mauaina ai foi oloa tai $30, a, lea la e i ai a tatou oloa ia. Ae le gata foi lea, o tatou microwaves, ia o tatou flywheel ma tulaga faapena, o lea e faapauina. Tele tulaga pei ona i ai ia tatou momi, a, i ai tatou momi 3 inisi ia o le double ma le single, ia le faaaluina le double i le na o le $89, I mean $95 mo le tatou double ae alu atu ai ma le aluga. Ae le gata i lea, o le tatou single na e faaaluina na o le $89 e alu atu ai ma le aluga. A. O le aluga lea taua aluga, aluga vavae po o le aluga momi? Aluga vavae. Oh, fia le kau? A e le, tusa e ese lava le tau o le tatou aluga ia lea e faaaluina e $18 mo le Aso Saotama, ae o le tatou package lea lea e mafai ona tuufaatasia e latou le tatou aluga ma le tatou single foam mattress po o le tatou momi single i le na o le $89, ae le gata i lea o le tatou double a momi ia ma le tatou aluga i le na o le $95, tusa e $100 lau tupe e sefe. Ne i te i faapea la se isi le ma te ma te taumafai e tolaulaauina atu ona o le tatou, na le pau lea tatou polokalame lenei vaiaso, a, a o le tatou faalauiloa e toa amataina i le aso Lulu, le aso 30 lea o le masina lenei. A. Ia, aua la ua fesili i mea nei o aluga vavae, ua seasea koe moni aluga vavae. A, na o aluga momi ia, a o le faalavelave la o aluga momi i isi taimi, e uma ane le po ua lua oo i le isi taimi o le aluga. Se, sao lelei. A o tulaga o te iloaina foi o lo o silafia foi e fale apitaga, o le tulaga o le mau o tatou aluga ia pe a tuu i luga o tatou moega ma tulaga faapena. A, so lea e i ai le faalauiloa ne i te i faafesili nisi tatou aluga. Ua le na o taitasi aluga ia e alu i tatou moega nei, ae o lo o maua ia tatou aluga na o $18 le tau o le aluga e tasi mo le tatou Father's Day promotion, ae mafai ona e faatauina le lua i le na o le $30. O le tau sao o le aluga e $25, so e tele lava le faamama-avega e le gata i le tatou 30th promotion lea e amataina i le aso a taeao, aso 30. Ia, ae o le tatou faalauiloa foi o le Aso Sa Tama sau se taimi tuuina atu le avanoa ia Bob ia saunoa mai foi le tele o isi a tatou oloa mai le tatou vaega Sleep Well. Tele tulaga pei ona i ai tatou seti nofoa, e le gata i seti nofoa laupapa mo maota ma laoa. Ia ae le gata i lea o tatou seti nofoa mo ofisa, i le tatou ana chair na e faaluina i ona taumalalo mai o latou tau masani. Ia e le gata foi i lea o tatou dressing tables ma tatou sefe, ia aua lava le teuina o oloa mo nai tinā, ia o mafutaga tinā foi. Ia e le gata foi i lea o le maota o le faafeagaiga, ia o le faaluina le tatou 30th promotion le faaluina taeao. E le faamoemoe le tatou kamupani e faaumaina le tatou 30th i le aso Toonai. So e tele, tele lava la sina taimi foi na le ua leva na faailo mai le aso Faraile foi le vaiaso tuanai atu. Ia aua lava ia tapenapenaga o nai o tatou aiga aiga mo le paketiina o tatou seleni. Aua o le taimi nei, po o le a le fai mai e lafo mai seleni mai atunuu mamao, e sau ua leva ona i ai mea taatia e alu ai i tua. Ae a iloa lava la sefe $100 foi na le tatau ona ave le maliu, ia e faatau ai sina moega e maua ai sina ai foi o le tatou 30th o lenei masina o Iulai Tolugataua. Malo faafetai Rona. O le mea lea o le tau fai atu lau faamatalaga Lipop, o le sau nei laka le Rona pisa mai le i le Go 30th promotion lea. Ia. Ae faafefea se meaalofa mo le Aso Sa o Tamai ia Vao ma le Faafetai, faafetai Tolugataua. Mea sili lea ua oo lau faamatalaga i le Aso Sa o Tamā, a, pei ona fai atu, e fai sina tele o nai meaalofa ia ma teu mai ma maua. O la foi ua saunia e le Afioga i le Tootooalii ia Fiti ia faapea lona alii, aemaise le pulega a le SAB, ia le promotion e ese foi mai le 30th promotion. E i ai le promotion faapitoa lava ia mo le Father's Day. Ia promotion lea mo Father's Day, fai sina tele o oloa ua faapauina lona tau mai le tau masani. E mai i le itu i le itu o electronics ma itu o moega, pei ona taua le tuafafine ia Rona, e ua fai sina tele o oloa ua fapau mai latou tau masani, ona e le gata i le 30th promotion ae o le Father's Day lea ua lata mai nei. O le faataua ai a le SAB i le Father's Day o le o se meaalofa mo tamā. Pei ona e taua, le talanoa mai ia Rona i le 30th promotion, ia po faatau se meaalofa tamā le Aso Sa o Tamā o loma nei. O le a se meaalofa o kauava ai i lou tamai tamā e? O le a se meaalofa o lea e te naunau i ai ina ia faameaalofa atu e se isi mo oe, faa-faataitaiga. Faafetai Tolugataua, na o le pau le meaalofa lea ou te faatalitali o sina seleni. Sina seleni, sina keukusi. Ia, e sao lelei ia. O nisi o oloa e a foi, e taua foi gale ona fai meaalofa i ai le fanau, e le gata i lea o le tinā o le aiga. O le itu lea o safety gears. Tele o tamā o lo o fai le tausiga o aiga, galuega mamafa, ia, o lo o maua tatou safety gears, valaau atu i totonu pe te susu atu i totonu ma fesili i le aufaigaluega laufofoga fiafia a le SAB, ona faasino atu lea ia oe le itu e, ma le tau foi talafeagai ma lau seleni e te susu atu ma oe. Maua le faamama-avega pe a susu atu i totonu ma feutaga'i ia le tau o se oloa o lo o e tausailia aua foi ia le aso faapitoa o tamā. Ia ma take advantage of the 30th promotion. Promotion. Maua nei oloa e tele koe maua le tau lea pe a uma 30th. Pe le toe soso atu le Father's Day Tolugatau. O le promotion lea o le Father's Day ma le 30th promotion na Rona ma Bob. E na o le mega store po o le alu uma e ala ala le SAB e aofia ma Savaii. E pei lava ona taumafai lava e faailo i polokalame foi e aofia uma ai tatou lala. So ne i te i tulitasi mai e nisi ia le tatou lala autu le mega store, o lo o agavaa ai foi le tatou superstore i Vaitele, o le tatou big store foi le motu tele i Salafai, ae le gata i lea o le tatou city store i Lotemau. Aua e i ai isi tagata foi na e ofo foi pe o atu o la e maua mai ma sina talavalava, o gaumu ma tulaga faapena le tatou city store. Ia, o le isi tatou lala laitiiti lea, lea e taumafai lava e tautua ia nai o tatou aiga foi o lo o nofo i tutotonu, aua e pei o i le toatele i tagata faatau ma tulaga faapena. Ae o atu lava o lo o te tumu foi tatou tulaga pei ona i ai ka paka i o le tatou lala autu, ia ma isi vaega o tatou printings. O lo o avanoa lava le tatou city store, aua o le taimi nei la e tapunia tatou lala i Vaivase, ona lea e alu le tuuaga a nai fanau i le aoga, ia se i toe ae foi le vaiaso fou, ia toe tatala foi laia. A o tulaga lava ia pei ona i ai le faafesili, o lo o agavaa uma ai tatou lala taitasi, aua ia tatou faalauiloa ma taumafai ma Bob e tuuina atu i lenei taeao aua lava ia le nofo silafia le mamalu o le atunuu. Malo, faafetai tele Bob ma Rona mo le avanoa i lenei taeao. Ia, faafetai. Ua pisi lava le message a ka lea o Bob. E sure si ona aiga ona la e matamata mai Australia. Oh! La e matamata mai le tatou live i lenei taeao. Wai usu ha. Leai, o la e fai mai, aulelei mai oe Han le live lenei taeao. Ia, pe sia lau makamaka mai. A lea ua uma ona faaleo le makaoga o Bob. Sina keu fusi a ko le saka ma. Le iloa po o le mea galua kele mai. Tausia ia, tausia ia. Malo, faafetai tele. Ia, manuia oulua faiva i lenei aso, tatou toe feiloai foi i le aso Gafua o le vaiaso fou. Papa Rona. Faafetai tele Tolugataua mo le polokalame matagofie i lenei taeao. Manuia tele ia fuafuaga o lenei aso ia ma le amataga o lenei vaiaso fou ua tatou aulia mai. Lelei, o lena ua faafofoga maimoa mai le atunuu i le talanoaga ma Rona ma Bob ma le vaega a le SAP i lenei taeao. Ia, afai o lea na e faafofoga mai ma e maua nisi o latou oloa ma latou faapitoa afe i le faleoloa o le SAP ona e talitonu lea. Se isi faaopoopoga, aso Gafua o le vaiaso fou. Tatou see atu i faafiafiaga o lenei taeao.